Le livre du ciel, tome 17, 10 mai 1925. Diverses façons pour Louisa de se fusionner dans la volonté divine. Je n'écris que par obéissance. Et je vais combiner ici des choses du passé et du présent. Souvent dans mes écrits, je dis « je me fusionnais dans la volonté divine » sans préciser davantage. Obligé par l'obéissance, je vais dire ce qui m'arrive alors. Quand je me fusionne, un immense vide rempli de lumière se présente à mon esprit. Dans cette lumière, on ne peut discerner des limites. En haut ou en bas, à droite ou à gauche, en avant ou en arrière. Au milieu de cette immensité, à un poids extrêmement élevé, il semble que je vois mentalement la divinité ou les trois personnes divines. Et je ne sais comment, une petite fille sort de moi. C'est moi-même ou peut-être ma petite âme. C'est touchant de voir cette petite fille se déplacer dans cet immense espace vide, toute seule, timidement, marchant sur la pointe des pieds, les yeux toujours fixés vers l'endroit où elle voit les trois personnes divines, avec la crainte que si elle baisse les yeux, elle ne saura pas où elle va aboutir. Toute sa force vient de son regard fixé vers le haut. En fait, comme son regard rencontre celui du Très-Haut, elle gagne en force au fur et à mesure qu'elle avance. Quand elle arrive devant les trois personnes divines, elle se prosterne pour adorer la majesté divine. Alors, une main venant des personnes divines la soulève. Elles lui disent « Notre fille, la petite fille de notre volonté, viens dans nos bras. » À ces mots, elle devient toute remplie de joie. Et il en va ainsi des trois personnes divines qui attendent l'accomplissement de la mission qu'elles lui ont confiée. Puis, avec la grâce typique d'une petite fille, elle dit « Ô suprême majesté, je viens t'adorer, te bénir et te remercier pour tout. Je viens attacher à ton trône toutes les volontés humaines de toutes les générations, du premier homme jusqu'au dernier, de telle sorte que tous puissent reconnaître ta volonté suprême, l'adorer, l'aimer et lui permettre de vivre dans leur âme. Dans cet immense vide se trouvent toutes les créatures. Je veux les prendre toutes pour les placer dans ta très sainte volonté, afin que toutes puissent revenir à leur origine, c'est-à-dire ta volonté. Je suis venue dans tes bras paternels pour t'amener tous tes enfants, mes frères, et les lier tous à ta volonté. Au nom de tous, je veux faire amende honorable et te rendre hommage et gloire, comme si tous vivaient dans ta très sainte volonté. Mais je t'en supplie, ne permets plus qu'il y ait séparation entre la volonté divine et la volonté humaine. C'est une petite fille qui te demande cela. Et je sais que tu ne peux rien refuser au petit. Mais qui peut tout dire? Ce serait trop long. Les mots me manquent quand je veux exprimer ce que je dis devant le Très-Haut. De plus, il me semble que dans cet immense vide, on n'utilise pas le même langage qu'en ce bas monde. D'autres fois, lorsque je me fusionne dans la volonté divine et que l'immense vide se présente à mon esprit, je circule à travers toutes les choses créées et j'imprime sur elles des « je t'aime » à l'adresse de la suprême majesté, comme si je voulais remplir l'atmosphère de « je t'aime » pour offrir un retour d'amour à l'amour suprême, pour tant d'amour envers les créatures. Ensuite, je parcours toutes les pensées des créatures, en imprimant sur elles mes « je t'aime ». Je continue en plaçant mes « je t'aime » sur chaque regard, chaque bouche et chaque mot. Je couvre chaque battement de cœur, chaque travail accompli et chaque pas d'un de mes « je t'aime » adressés à mon Dieu. Ensuite, descendant dans les profondeurs de l'océan, je place sur chaque élan de poisson et sur chaque goutte d'eau un « je t'aime ». Après, comme si elle avait semé des « je t'aime » partout, la petite fille se présente devant la majesté divine. Et comme pour lui faire une surprise, elle dit « Mon Créateur et mon Père, mon Jésus et mon amour éternel, regarde. Toutes les choses te disent de la part de toutes les créatures qu'elles t'aiment. Partout il y a des « je t'aime » qui te sont adressés. Le ciel et la terre en sont remplis. Ne vas-tu pas concéder à ta toute petite que ta volonté descende parmi les créatures, se fasse connaître,
fasse la paix avec la volonté humaine, et pendant qu'elle exercera sa juste autorité et occupera sa place d'honneur, aucune créature ne fasse plus jamais sa volonté, mais toujours la tienne. D'autres fois, quand je me fusionne dans la volonté divine, je gémis sur toutes les offenses faites à mon Dieu. Puis je reprends ma tournée dans cet immense vide, afin de rejoindre toutes les peines éprouvées par Jésus à cause des péchés. Je fais miennes ces peines, et je vais partout, dans les endroits les plus cachés et secrets, sur les places publiques, sur tous les actes humains mauvais, pour gémir sur tous les péchés. J'ai le sentiment de vouloir crier à chaque mouvement de créature, repentir, miséricorde. Afin que tous entendent, j'imprime ma prière dans le grondement du tonnerre, afin que la peine d'avoir offensé mon Dieu puisse se répercuter dans tous les cœurs. Miséricorde dans les éclairs, repentir dans le sifflement du vent, repentir et miséricorde dans le tintement des cloches. En somme, repentir et miséricorde dans tout. Ensuite, j'apporte devant mon Dieu les repentirs de tous. J'implore la miséricorde pour tous, et je dis, grand Dieu, fais descendre ta volonté sur la terre, afin que le péché n'y ait plus aucune place. C'est la volonté humaine seule qui produit tant d'offenses, qui semble inonder toute la terre de péché. Par conséquent, je t'en prie, fais plaisir à la petite fille de ta volonté qui ne veut rien, sauf que ta volonté soit connue et aimée, et qu'elle règne dans tous les cœurs. Je me souviens qu'un jour, pendant que je me fusionnais dans la volonté divine, j'ai regardé le ciel à un moment où il pleuvait abondamment, et j'ai éprouvé un grand plaisir en voyant tomber la pluie. Bougeant en moi, mon doux Jésus me dit avec un amour et une tendresse inexprimables, « Ma fille, dans ces gouttes d'eau que tu vois descendre du ciel, se trouve ma volonté. Elle descend rapidement avec l'eau pour étancher la soif des créatures, pénétrer dans leurs entrailles, dans leurs veines, les rafraîchir, leur apporter mes baisers, mon amour, et se constituer leur vie. Elle vient irriguer et féconder la terre, la rendre fertile, afin qu'elle puisse produire la nourriture de l'homme. Elle vient combler tant d'autres besoins des créatures. Ma volonté veut vivre dans toutes les choses créées pour donner une vie céleste et terrestre à chacune. Cependant, bien qu'elle vienne à toutes les créatures comme à une fête, toute remplie d'amour, elle ne reçoit pas d'elle une reconnaissance adéquate. Elle reste comme sur son appétit. Ma fille, fusionnée dans la mienne, ta volonté coule aussi dans cette eau qui tombe du ciel. Elle court partout avec ma volonté. Ne la laisse jamais seule et donne-lui la récompense de ton amour au nom de tous. » Pendant qu'il disait cela, mes yeux étaient émerveillés. Je ne pouvais les détacher de la pluie qui tombait. Ma volonté accompagnait cette eau, et j'ai pu voir en elle les mains de mon Jésus qui se multipliaient en apportant de l'eau à tous. Qui pourrait dire ce que j'ai ressenti? Seul Jésus pourrait le dire, lui qui est l'auteur de cela. Qui pourrait dire les nombreuses façons de me fusionner dans la très sainte volonté? J'en ai dit assez pour le moment. Si Jésus le veut, il me donnera les mots et la grâce pour en dire plus, et je continuerai à écrire sur le sujet. Pour faire suite à ce qui précède, je disais à mon Jésus, « Dis-moi, mon amour, quel est ce vide qui se présente à mon esprit quand je me fusionne dans ta très sainte volonté? Et quelle est cette petite fille qui sort de moi? Pourquoi sent-elle une force irrésistible qui l'attire vers ton trône pour déposer ses petits actes sur les genoux divins dans le but de réjouir la divinité? » Toute bonté, mon doux Jésus me répondit, « Ma fille, le vide est notre volonté mise à votre disposition, elle qui devrait être remplie de tous les actes qui auraient été faits si les créatures avaient correspondu à notre volonté. Cet immense vide qui représente notre volonté est venu de notre divinité pour le bien de tous dans la création, dans le but de rendre heureuses toutes les personnes et toutes les choses. En conséquence, toutes les créatures devraient avoir rempli ce vide de leurs actes et de l'offrande de leur volonté à leur Créateur. Comme elles ne l'ont pas fait, ce qui est pour nous une offense très grande, nous t'avons appelé à cette mission spéciale pour nous rendre ce que les autres nous doivent.
C'est la raison pour laquelle nous t'avons d'abord comblé d'une longue chaîne de grâce, et ensuite t'avons demandé si tu voulais vivre dans notre volonté. Et tu as accepté, en nous disant oui, et en liant ta volonté à notre trône, sans jamais vouloir la reprendre, parce que la volonté humaine et la volonté divine ne peuvent cohabiter. Ce oui, c'est-à-dire ta volonté, est lié fermement à notre trône. C'est pour cela que ton âme, sous la forme d'une petite fille, est attirée par la suprême majesté, car c'est ta volonté qui est avec nous, qui t'attire comme un aimant. Et toi, au lieu de te préoccuper de ta volonté, tu t'occupes seulement d'amener sur nos genoux tout ce que tu as pu accomplir dans notre volonté. Et tu déposes notre volonté elle-même en notre sein, comme le plus grand hommage qui puisse nous être rendu et la récompense qui nous plaît le plus. Le fait que tu ne considères plus ta volonté et que c'est uniquement la nôtre qui vit en toi nous rend festifs. Tes petits actes accomplis dans notre volonté nous apportent les joies de toute la création. Ainsi, il nous semble que tout nous sourit et est en fête pour nous. Puis, te voyant quitter notre trône sans porter la moindre attention à ta volonté et en apportant notre volonté avec toi, est une très grande joie pour nous. C'est pourquoi je te dis chaque fois, sois attentive à notre volonté. Parce qu'en elle, il y a beaucoup à faire. Plus tu agiras, plus grande sera la joie que tu nous donneras. Et notre volonté se déversera en torrent en toi et en dehors de toi.